brơi pia ôh, ơi, pơmơi ơi Suan lĕ Huỳnh Quốc Huy dŏ pơ Canada. Ñu git ñu Mi đuaĭ, Yuan kra Bắc Kỳ năm tư. Ih thâo lĕ Nguyễn Cao Kỳ anai. Sĭ anai, Mi lĕ anai ñu sĭ. Ƀu djơ̆ ta dŏ djai đăp ƀing cộng sản tơkrăp prăk. Ñu sĭ. Ñu sĭ pơ anai ñu Mi lĕ anai sĭ nao blah ƀing cộng sản, Yuan kơ cộng sản ñu răm. Ñu sĭ lĕ pơ cộng sản, ƀing Yuan pơdia. Ƀing Bắc Kỳ dia. Anŭn Mi đet, ñu djai lu, đơi anŭn Mi đuaĭ. Anai mơ̆n, Việt Nam, Việt Nam, hiư̆m pă lĕ anŭn, tring ih anai anŭn lu mơ̆ hă, ayŏng adơi ta biă pơngă mơ̆n. Tring ih pô, tring ih pô anŭn, hmâo mơ̆, mơnuih dŏ pơngă dih. Hmâo. Hmâo yơh. Či ƀu hmâo kơ. Ƀing tring, ƀing nao, ƀing dŏ pơ Mi dih anŭn. Hmâo, anai tui čar Mi ƀing hưt sŏn, ƀing čar Prăng kơ ƀing jao tui ƀing. Lĕ, ƀing ñu nao pơ Mi kơ hmư̆ lĕ krŭ, krŭ đưm dih nao pơ Mi hơget ñu ngă ră anai treh troi anŭn. Kơ anai ƀơ̆ng prăk anai Yuan, Yuan kơ lŏn ta kơ, yua kơ trŭn ƀơi lŏn, lĕ ƀing đa trŭn hlâo kơ ti kơ ta. Ñu pai kơ tơknang ta đi biă ôh. Ñu pai. Anŭn ta dŏ, anŭn mơ̆n anŭn lu yơh ta ƀuh tơlơi hơdip. Tui ih ƀuh phương hướng mơ̆ng anai, pap ñu hiăp lĕ Yuan biă. Tui ih ƀuh hơdră kơ tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp anŭn hiư̆m pă lĕ ta hăng Yuan tui ih ƀuh. Mơ̆n ih pơblang brơi ană ƀôn sang ta mơ̆n. Ta hăng Yuan anai. Yuan Mi yơh. Mi yơh ta hăng Yuan ñu kơna brơi, arăng hmâo lĕ, ƀu hmâo ơi Yuan brơi. Hmâo plơi tŭ mơ̆ čar pơtan. Čăm pa tŭ anai. Prăng iâu ta mơ̆ng tơña, Mi thâo ta mơ̆ng tơña rĕ, ta iâu biă mơ̆n ta. Ƀing Prăng anai ñu sĭ gŭ lĕ Prăng anai, ñu sĭ kiă lĕ Prăng, Prăng hưt. Kơnh ta yua ta ƀing hưt ôh Prăng. Hmâo Prăng, hmâo hưt ñu djru biă ta. Yua Prăng ta thua cộng sản ñu, Prăng lah. Prăng thua cộng sản ñu. Cộng sản mơ̆ thăm anŭn, yua git ñu anŭn, ñu đuaĭ mơ̆ng ta, ƀing ñu pơblah Điện Biên Phủ. Yuan Bắc Kỳ, Ček ñu anŭn, anŭn dŏ pơ đưm ta, nước Đông Dương ta. Anŭn yua klŏp pơjat. Anŭn, ñu sĭ đuaĭ, ñu đuaĭ pơdin anŭn, Yuan anŭn, iâu Trung Quốc, China, krăp prăk pơblah ñu Prăng Điện Biên Phủ. Prăng thua, Prăng đuaĭ mơ̆ng anŭn, đuaĭ mơ̆ng ta. Đuaĭ mơ̆ng ta kơ ñu hmâo hră či đĭ pơdjai ta. Răm tơrăm, pin tơrăm tơrăm mơ̆n lĕ. Bơ anai anŭn, tui ta ƀuh ră anai kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa khŏm tuan ta dŏ čar Mi ta mơ̆ng đưm tơ krŭ tui ih pơmĭn tui ih ƀuh phương hướng ta ñu ngă. Hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta hmâo dŏ čang rơmang mơ̆ hă ƀing dŏ pơ Mi dih, ƀôdah ană ƀôn sang ta dŏ čang kơ bruă ană ƀôn sang ta dŏ, bruă ta krŭ anai anŭn, tui ih ƀuh. Tin ană plơi ta gŭ, ƀing dŏ pơ Mi dih ñu ƀu gŭ brơi ôh ta, anŭn ñu ƀơ̆ng riăng, kơ lĕ biă pơtô dih. Ƀơ̆ng riăng hlung ñu dŏ brơi. Ƀing ñu gŭ biă. Gơ̆ ñu thâo, anai biă, anai nhân quyền, biă ur krao ta lĕ anai, ta blơi hră ôh mĕt. Hră lĕ si a, ta blơi anai anai. Lĕ ană plơi kơ blung, ană plơi ñu ƀing ñu ta thâo, ană plơi yua lĕ tră sŭk wơ̆t. Ană plơi ñu ƀing ta thâo pô ană plơi. Ta ruai anai ñu lĕ ta ta ngưt, ñu ngưt ngă hlŭn ră, ñu thâo biă. Ñu suang, ană plơi dưi ngă prăk đi čar, ană plơi. Biă ană plơi kơ dưi. Dŏ pơ Mi tơ, anai nhân quyền, arăng blah mă lŏn ta anai nhân quyền. Sngŭ pơ dŏ pơ Mi tơ. Anai ta kơmlĕ. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lu ană ƀôn sang ta anŭn pô dih nao nhân quyền, pô dih nao tôn giáo. Tui ih ƀuh nhân quyền tôn giáo ñu tlaih ană ƀôn sang mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ? Tui ƀing anŭn nao, ƀing anai nhân quyền ƀing hưt lĕ anŭn. Anai nhân quyền ta sĭ dŏ hrŏm Yuan anŭn, hưt ană kra kơ ta. Ih kĭt Mi đuaĭ anŭn, ta ƀuh lăng. Mi đuaĭ yua arăng djai pơđăp ih, yua Yuan anŭn kơ lĕ, Yuan Bắc Kỳ anai. Nguyễn Cao Kỳ, sĭ đăp hăng Mi djai anŭn yua đuaĭ. Plơi ih dŏ hơnai, kơ čang biă plơi ih dŏ hơnai, đưm đă hlâo ih dŏ ƀă lŏn čar ta dih, ta dih anŭn. Pơ kơ bruă, lĕ tơlơi ur krao, pơ ană ƀôn sang ta lu mơ̆ ong, tŭ ư kơ bruă, plơi pla ta dih, lŏn čar ta pô anŭn, ƀôdah, lu tŭ ư kơ Yuan. Ană ƀôn sang ta anai, pơ anih Việt Nam ta dih. Ƀing ană plơi ta pơ sang kơ Yuan ană tŏ kơ mơ̆ng sơdai hưt dih kơ thâo pô, mă ta ruai ta rơmô pơ mơ̆n lĕ. Ta pô pơ mơ̆n lĕ. Ta lĕ nao ñu ta pô pơ mơ̆n lĕ, ñu tơngă hlŭn ta lĕ anai. Ñu ngă hlŭn kơ rin, mơ̆ ngă mă ñu čă ôh lĕ tam drŏ. Kiă đơ pih Yuan, ta lĕ bơgăt, kiă đơ pih Yuan, đôi kơ plơi mĭ ma kơ hiu. Đi lĕ dŏ kơ Yuan kiă đơ pih mơ̆, kleh ta ti pơ̆ng Yuan, plŏk săm kleh ôh. Ta dŏ kơ Yuan kiă đơ pih. Pioh kơ tơmăn kơ kiă đơ pih, brơi kơ hiăp hăng Liên Hợp Quốc, lơbao. Yang tuan mă, ta lĕ wăt. Ƀing Vatican, yang tuan mă. Bơ tơ ih ƀuh anai lĕ ană biă, ană mon, ană čô ta anai ană ñăp dŏ Yuan ai tăm anŭn. Đah kơi ƀu biă hmâo dŏ đôč, đah kơi ta lu bơnai či dŏ pơ rơkơi Yuan. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh lŏn rơngai tơlơi mơak, tơ arăng brơi tơlơi rơngai. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh hơdră anai. Yuan pia xử lý cái tình huống anai mơ̆ng anai pơ anăp tương lai ta lĕ. Kiăng đe abih trục xuất rồi, kiăng đe abih. Pơ Liên Hợp Quốc, pơ kơ, pơ lai kơ tơkŏ. Rồi đe tranh cử, khŏm tranh cử. Kiăng đe abih, pơ Liên Hợp Quốc, pơ Liên Hợp anai, kơ tuan mă kơ kiăng. Lĕ wơ̆t đơi, ñu ƀlŏr đơi Liên Hợp Quốc, ñu djru biă ta, ƀlŏr ta ƀu đŭng. Ƀing Vatican. Kiăng tuan mă mă. Kơ ta rông asâo mă, rông pơjeh Yuan biă ôh. Kiăng ta rông ñu kĕ kơ ta tơƀuh. Ta rông asâo tơ̆ng ƀai ta. Kĕ kơ ta, kơ ta, kơ ta, kơ ta. Klŏk kơ ta jrao virus đăp ñu pơdjai ta. Virus đăp ñu pơdjai ta. Mi kiăng ta, ta djă biă tơlơi hiăp ta anai, mă sĭ djru, ta hiăp ôh tơlơi Yuan ƀu brơi. Ơ lah. Yơh. Yua anŭn tui ră anai anŭn, kâo dŏ tơ̆ng rah lian anai mơ̆n, abih bang bruă kâo ƀuh lĕ lu ayŏng adơi met wa ta, đa lĕ ƀuh, tơlơi dŏ anŭn dŏ ta, ta lah rơngai kơ tih anŭn Yuan kơ bruă Yuan ta bruă ta. Pơ ta anŭn dŏ hĭ ană Yuan, dŏ rơkơi Yuan, dŏ hĭ bơnai Yuan anŭn. Pơ kơ tih anŭn, ăt Yuan, Yuan mơ̆ kĭt kơ ta anai yơh. Hmâo ta, ih lĕ yơh mơ̆n, ih kơ anai dong, ta kiăng đuaĭ ih, ta hrăp ih ti ƀơi Yuan. Ƀing lĕ, ƀing lĕ đah kơi, đah kơi Jrai hmâo mơ̆n dŏ kơ Yuan sĭt đôč. Ƀing lĕ dŏ brơi kơ Yuan kiăng đah pŏk lĕ kơi anai. Ta soh ta ñă hlŭn ta, arăng ƀu ta ñu tong. Hăng mă gĕt. Bruă đi čar ta soh sĭt anai čô ta ñă hlŭn anai tơƀuh. Hlŭn anai čuh pơtŭn mơ̆ ta ñă hlŭn anai sĭt biă. Ơ lah. Anŭn tơ kâo ƀuh tơ krah lian anai mơ̆ dŏ hơnai lu ƀing công an hơnai, ih ƀuh tơ hơnai Facebook kâo hơnai, ñu čăn quốc gia lah. Ñu hil kơ bruă ta pơdah đĭ, pơdah tơlơi rơwe, tơlơi mă lŏn ala, tơlơi rơwe tŭ juă tơlơi đaŏ, tơlơi rơwe kơ tơlơi ñu krư̆ met wa plơi pla ta dŏ sơkrư̆ mơnă. Anŭn kâo dŏ mĭn mơ̆ ayŏng adơi dŏ plơi pla mơ̆ng Việt Nam hlâo dih anŭn ƀing ñu đa huyện Phú Thiện, đa Gia Lai, Kon Tum, Dak Lak, abih bang. Mơ̆ng plơi pla dih anŭn yua tŭ juă tơlơi đaŏ, plơi pla yua mă lŏn ala đuaĭ pơ Mi. Pơ nao pơ Mi dih hơnai đa ană biă anŭn dŏ hĭ Yuan dŏ. Pơ đa ñu dŏ pơ Mi anŭn păt lĕ dŏ bơnai pơ plơi dŏ, hiư̆m pă tơlơi anai tơ ih ƀuh. Ƀing ñu, kơ nao kơ mrŏk čar Bi dih lĕ, kâo ngă trŏk pơkă đơ pip ñu dŏ châu Phi čar Jun, ñu dŏ hŏng kra. Ñu nao mrŏk čar Bi dih ƀing ñu ta. Djơ̆ biă. Ta lĕ kơ ñu, ñu lĕ ta ƀing gih, ƀing gih pơtao phô, ñu sơdai kơ gih thâo phô ñu lĕ. Mơi anai thâo, mơi ngă bruă đi čar, ñu lĕ anŭn, ñu lĕ kơ ta hiư̆m pă anŭn. Ƀing ñu tơ anai lu ta tha čơ ta hưt thêm ôh, biă ôh. Jah hưt, ñu klŏk čơnai virus anai ñu hưt thêm tơ. Anai tơ ruai bruă đi čar, ƀă čơ ta thâo. Ñu git arăng pơblah ñu ƀu thâo. Bruă đi čar ñu, anai nhân quyền anai bruă đi čar ñu hưt anai. Sang biă. Ƀơ hơnai anŭn tui ñu, tui kâo anŭn plơi rơbai kâo hă, ƀơ anai ih anŭn gah kring pă kơtư̆ anŭn biă anŭn ai ñu ƀing dŏ djă, bruă kơ đi čar ta hơnai anŭn lu mơ̆, plơi dŏ hơnai. Anăp plơi hă, ñu thâo, plơi đi čar anăp plơi anŭn. Plơi ih pô anŭn, ñu thâo arăng mă lŏn ala abih ta thâo ča ngă đĭ ƀu khĭn anŭn lah, tui ih ƀuh anŭn mơ̆ng hlâo đĭ ih ka ƀu biă anŭn, ih thâo plơi pla anŭn mơ̆ mơ̆. 10 čô, 20 čô dŏ, dŏ hơdơr kơ bruă lŏn čar ta. Dŏ ƀơi plă ngăn ta khĭn ngă, ngă sơkrư̆ biă ôh, sơkrư̆ ta, đe ta. Mi mơ̆ pơklaih lĕ mơ̆ ta. Ta sop ră đi čar mơ̆ lĕ. Yua ta tơlơi, kơ ta ƀu haram mơ̆ kơ ta lĕm lŏ. Ao anŭn, ao ƀing ta, ƀing Jua, ƀing čut, ao anŭn ƀing ia ta đưm. Đưm rơmô anai Yuan kơ hơdip đưm. Anai ta Jua ƀing ăn kơ ia. Đĭ tŭ čut ao tơm hŏk kơ ƀăt hŏk rĕ anŭn. Ta lĕm lŏ, ta hrăm arăng ngă. Tơnăm kơ mơ̆ng Yuan anai pơtô hloh ta. Ta pơtô thĕt kơ ta tông Yuan pô anai. Anai čô ta hưt pih. Yuan tơ lĕ ră tơi nao anai. Tơrŏ ih tip ih nŭ, ƀing hrăm hră, ƀing hrăm hră, ih pơhưt pơmă anai. Hrăm hră, hrăm hră tui ta ƀuh ră anai, ih ƀuh ñu hrăm. Ană biă kơnuk kơna ƀing kông, đa djă bruă lŏn čar kơ ñu pô Yuan yua kơnuk kơna đảng cộng sản anai. Brơi ană biă hrăm čar Mi pih. Ƀơi ană ƀôn sang ta. Ơ, kơ ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh lu tơlơi tơleh mơ̆n anai. Tơ lĕ abih bang bruă tơdah tui ih, tui kâo lu ayŏng adơi plơi pla ta anŭn tơdah ta sat tơlơi mĭn. Ka ƀu lĕ ta rơnŭk ta anai. Ơi yă met wa ta dŏ pơ Mi tih anŭn lui pih mơ̆n. Anŭn kâo mĭn dah rơngai kơ tih anai hiư̆m pă tơ ñu ta pơjing lĕ. Đa dŏ pơ Mi tih ƀu ngă bruă kơ ƀôn sang ta. Wơ̆t klĕ pơ Yuan dơ̆ng. Pơ kơ pia kơ dŏ mă ta kơ isi ƀu lĕ. Kơ čŏk Yuan dơ̆ng. Yua anŭn kâo tleh mơ̆, ƀôn anai, ta ruă ruê anŭn, ta ruê anŭn, ta lĕ hmâo phŭn akha hmâo ta anai yơh. Pơ ta kơnang kơ phŭn akha, phŭn akha mŭt kơ Yuan lĕ ta kơnang dŏ ta tơdŭ lĕ hmâo tui anŭn lah. Ană plơi kơ tui anŭn. Ƀing ană plơi biă, biă ană plơi, ƀă ƀing ñu tơ ƀơ mi. Pơ ană plơi ta hơnai tơdah ta pơtrŭn brơi ñu ur krao ñu ƀu khĭn ta, dŏ plă tơngan či tui ngă ih lĕ anŭn hă. Ñu mĭt lĕ djơ̆ tơnai, ta hmâo hră, ta ƀơi hră sia, djơ̆ hrơi kah. Ta mi gum ta tơnai, ta ur kah pơtah, ta ur krao, ta pơdjai biă lĕ ta, ta tui jak lun, ƀơi ki, ƀơi ki tui čim đŏng čar ta lĕ. Tơnai pơčat prăk, prăk dŏ hrŏm ta, tŭ thŭn. Prăk ñu sơgŭ lĕ anai. Năm 2027 ñu pioh hră hlơi, ngă pha hlơi pơ. Ơi Macron arăng đăp đăp lĕ mi, hưt ơi Macron. Tuang hlung. Dŏ anai, dŏ anai, đah kơi ñu breng, đah kơi ñu breng. Răm tơt, prăk tơt, prăk. Đưm sem prăk rơgơi biă đưm prăk biă lĕ thơi đing ñu ană ñu trŭn ta hlâo lĕ, ñu trŭn ta lĕ, ñu blah hăng Nhật hlâo dih anŭn. Rô ñu trŭn hăng ta đưm đă anŭn tui kâo lăng lịch sử lĕ ñu trŭn, kiăng prăng trŭn anŭn Nhật, tơ̆ng Nhật blah ñu čŭt tŭng ñu anŭn. Sem prăng lĕ ƀu ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng hlâo dih anŭn. Prăng trŭn pơ ta ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ gơ̆t Công giáo. Anŭn anai Yuan Cộng sản ñu lĕ ta lĕ đaŏ Công giáo, đaŏ kơ Prăng. Tin Lành đaŏ kơ Mi, anai yơh. Yua anŭn ta ƀuh hơdră lĕ abih bang bruă ayŏng adơi plơi pla ta anŭn ñu ƀu tui sep ôh bruă anŭn. Hơnai lĕ hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ ta nao tơlơi đaŏ yơh, hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi đaŏ yơh, hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ rơngai lĕ ih, tơlơi đaŏ ih. Lŏn, kơ tơlơi ih pơngăt ih pô. Pơ lŏn čar ih khŏm nao lŏn čar kah. Pơ tơdah tui ih lĕ anŭn mơ̆n, ih lĕ lĕ kơ ană ƀôn sang ta đôč. Kơ pơ kơ ƀuh ană ƀôn sang hơnai ta ƀu dưi ngă sa mơta kơ. Ană ƀôn sang dŏ mơsĕ pô mơnŭ dŏ plah tơngan đôč kơ ƀuh hơnai. Ƀu dưi ngă sa mơta kơ ôh. Ih hiăp điện thoại ñu mă mơ̆ hŏ. Ih chia sẻ thông tin arăng, kah pha thông tin arăng, lĕ pơhing arăng lĕ ñu mă mơ̆. Pơ tơdah ta lĕ ngai kơ dih tui ih ƀuh lĕ tơgơ̆n mơ̆ng Mi dih, Mi ñu ƀu ngă ta, ta tơgơ̆n mơ̆ng ta hiư̆m pă tui ih ƀuh hơdră. Tui ih pơmĭn, tui ih ƀuh mơ̆n. Ta ƀiă mơ̆ ča, arăng hmâo hră, arăng ruai mơ̆. Klih ta ruai mơ̆. Arăng hmâo hră, arăng tơguan, arăng blah juăt anai ƀu anai, anai tơgŭt anai ƀu arăng hrăm, yă arăng thâo biă. Arăng blah biă. Arăng pơblah pơta anai prŏng, ta huĭ mơ̆ lĕ pơblah truh pơta. Tơ̆ng hmâo čar ta mă. Yuan ƀer blah, tơwăt Yuan ƀer blah pơta. Kơm ruai prăng. Prăng mơ̆ng đưm ñu đuaĭ đĭ pơta thơi minh mă, čŏng mă đaŏ ñu đĭ, đĭ ƀu kơntum dih prăng đĭ đưm. Prăng, ñu prăng đĭ đưm ƀu kơntum dih ñu đĭ. Ñu đuaĭ dăp đing anai tơyŏng sơdang mă, tơmă ñu ngă sum kru sơdang, sơdang, vương quốc sơdang, sơdang hmâo anai, pơtao lĕ đaŏ. Ta ƀu lĕ Jrai, ta hmâo pơtao mơ̆ Jrai. Đuaĭ anŭn đuaĭ pơdĭ, đuaĭ anŭn, anŭn kah prăng blah ñu juăt ñu ngă. Anŭn čŏng wai đaŏ, prăng blah pơpê, pơpê, pơpê anai yŏ mă, China, blah pơpê, pơpê China, juăt ñu Trung Quốc. Ta thâo đưm kah ta či ngă bruă ih kah, ƀing tha čer, ƀing tha ta tŭ Mi ƀu ñu thâo. Thâo mơ̆ sa nhân quyền, ruai đưm ƀu ñu thâo, tăm tuang, tăm lông. Tui sơdai ñu, lŏk hrŏm tha, lŏk rut rut, lŏk tơdeh. Tăm tăn, ƀu lông. Tui ih dŏ ih anŭn mơ̆ng hlâo đưm đă, hlâo ih dŏ mơ̆ng plơi dih anŭn, dŭm čô ih thâo ƀing pơ Mi tơwă bruă ƀôn sang ta anai. Mơ̆ng thŭn 2001 truh anai dŭm čô ih dŏ thâo, tui ih ƀuh mơ̆n. Ču, tơlơi ơi kơ sa kơ djai, ô, tơ ƀu Mi tơ, djai hưt, mă, kơ lĕ anai ĕp drŏng lĕ mă. Mi ƀuh pih ta, pah, kiăng čar mơ̆n. Sơmna čar Mi, hă đơi. Ti kŏp ană plơi ta đơi, ti juăt tơ juăt. Ti tơ pơtê ñu ñu. Ƀơ̆ng kơ soi kiăng hlŭk ñu kơ lĕ. Kơ tơ Mi anai čô, mă kơ si mă ki. Kơ lĕ mă đơi pih plơi tơ kơ juăt tơ mă, kơ lu nĕ kơ. Hơnai kơ ƀuh plơi, hơnai lu dŏ Yuan lăm mơ̆n. Hă ƀuh plơi tơ čăk ñu lĕ anŭn. 80 čô, 10 čô hmâo. Ƀôdah pluh dŭm čô lah, pluh plơi lah, 10 kring lah. Pê. Dŏ kơ Yuan hiư̆m pă anŭn. Pê. Đa lĕ djơ̆ ma túy kơ đa. Tŭ Yuan ta kiăng đa pih kơ kơdih. Lĕ pơkă. Yua ră ƀing ñu rơtuan. Lĕ huĭ, lĕ. Ñu blah, ñu nă plơi ta lah, hlâo ñu nhân quyền nă plơi. Đa lĕ, đa lĕ đa brơi kiăng đa Yuan, Yuan ƀu kiăng lĕ ñu kơdih wă. Pă lŏn Yuan čem ñu anai yơh. Djai tŭ, pơgăt pơčeh ta. Ta lĕ pơgăt ta, Mi ñu ƀu ñu pơngah ta, ta ru ñu piă ta tŭ črap, ñu ƀu ñu pơgăt. Ta hăng, ta đơ, ta plŏk ta. Ta plŏk anai, ta plŏk thŏk mơ̆n, ta lĕ plŏk kơ hmâo. Leh, leh. Arăng sĭn djru ta, arăng pơdjru đơ čô, arăng hmâo bruă, sum anŭn ƀu juăt anai mă lŏn, ta ñu ƀuh pĕ lŏn ta juôm. Anŭn yơh. Ôh, anai hmâo anai ƀơ̆ng sô lĕ. Ơi yă ta đưm mă djru ƀơi arăng, ơi yă ta pĭn isi ƀing Mi, isi anai. Tui ta, samơ̆ Mi ƀai kơ ƀing dŭng blung kơ yơh. Ƀing ƀai kơ anai. Mi hưp, Mi dua tŏ mă lĕ djuai Mi hưp. Mi kơ dân chủ cộng sản mơ̆ Mi anŭn kơ. Mă ƀing Mi pơkŏn pơdjai kơ ană plơi ñu lŏ. Ta cộng sản anŭn lĕ anŭn. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi mă bruă kơ ƀôn sang, tơlơi ta kiăng hmâo tơlơi rơngai anŭn tui ta dŏ pơ Mi anŭn ih ƀuh lĕ Mi hơnai. Ƀu hmâo pô hlơi ta kiăng ngă kơ ta đôč. Anŭn ih dŏ pơ Mi brơi ñu gum gôp wơ̆t prăk. Ñu nao tuh wơ̆t kơ Mi dih, nao văn phòng anai, nao văn phòng dih, ƀu kơ tuh ôh, kiăng Mi djru đôč. Tơgơ̆n kơ Mi, gơ̆n kơ Prăng, Prăng hưt, Mi hưt hă djru pơta, tơdah ta hmâo tuh prăk kơ ñu. Mi pia ta mă, pơtă čar kơ kiăng ta mă bruă anŭn, pơ mă bruă wơ̆t prăk Việt Nam dơ̆ng. Mă bruă lĕ dŏ rơkơi Yuan dơ̆ng, mă bruă lĕ dŏ bơnai Yuan dơ̆ng, kâo ƀu thâo tah, tơlơi hơdip kơ ñu. Mĭt ruai tiăp kâo ruai tiăp. Anŭn arăng kiăng ta blơi hră, hră Yuan lĕ si a. Ta thâo Mi nao anai, ta blơi hră, ta blơi hră, ta pơdah mơ̆n plô. Ta pơdah, ta hơget ƀing kiăng ta trŭn dah ƀăt, hlâo hlâo čar. Ta lĕ nao pơgơ̆t, ñu hmâo, ñu hmâo. Bruă đĭ čar, ta ngă bruă ta ƀu dưi pơdah pơ anai. Kơ Trump lĕ. Blah Iran. Lĕ pơhlưt kơ pơdah kơ pơtĕ. Ƀai. Blah hlâo mơ̆n. Anai ñĕt kiăng lĕ ñĕt ih gih blah gih pơkiăng ƀing ană čar Amazon. Ñu lĕ gih đưm blah mơ̆ng pơčan čao kă. Ƀai gih pơkiăng. Blah klĕ. Lĕ blah klĕ. Blah ta blah ta lĕ mơ̆ng kơ ta thâo gleh. Blah mơ̆ng ta gleh pơ blah mơ̆ng pơ. Ñĕt ñu nao ñu hmâo bruă ƀing si blah Trung Quốc kơ China. Ƀiă arăng blah. Hrơi kơ ta ƀu thâo, ta ƀai. Hơ̆t ñu lĕ kơ ta. Ƀing dŭng glông hơ̆t ñu nao brơi ƀing ană Yuan ană người da vàng, ană dua hơkŏ ñu blah ƀiă ôh ƀing. Anai ƀiă mơi čar, brơi lĕ kiăng, anai brơi dŏ kơ kiăng ƀing, kiăng kơ lĕ ƀing. Anŭn tui ñu anai ñu ta kiăng đuaĭ, bơnai ană amĭ ñu ta kiăng đuaĭ, amĭ ñu anai črê ta ñu thâo kiăng đuaĭ anŭn kơ ñu mơ̆n. Tơ si kiăng tơ kơi tơ kiăng đuaĭ. Pơ črê ta pap mơ̆n kơ anŭn anŭn yơh. Anai ƀing lĕ, ƀing sŏp ƀing lĕ pap. Ƀing ta pap arăng, arăng pơdjai lĕ. Ta pap ñu lĕ črê ta anai lĕ, anai lĕ mơ̆n. Anai lĕ mơ̆n, đa lĕ čô ta anai, anai yơh. Đa ană ta anai, anŭn tơ gŏp ta ƀing krŭ yơh, ană ñu dŏ kơ Yuan dơ̆ng. Kơ ñu, ană ñu kiăng tơ Yuan ñu rơngot, mơ̆n kơ ană ñu kơ Yuan anai yơh. Yua ta rơngot ôh bruă đĭ čar. Ta sô rơset kơ ƀô̆ lĕ, sô rơset ta čar lu rơngot ôh. Yua mơ̆ rơngot ôh. Pô anai ta sŏk, ơ yă ta sŏk. Ƀôh, anai ngă hlŭn mơ̆ng 70 thŭn. Mĭ ma ơi. Ƀơ̆ng sơ pơsŭk, pơsŭk anai. Yua ta pơhlăp, pơhlăp pơpă, ană ƀiă ta kê. Pơ đĭ čar, ană dŏ yua ta pơklih ôh. Kơ dŏ plei kơi, pơhlăp anŭn. Dŏ hrŏm ta, plŏk hrŏm ta. Ñu ƀơ̆ng kiăng sui anŭn, anŭn, ñu pơeh anai ta, mơ̆ pơpă anŭn mơ̆. Ta đih kơ pô, pơnah ñu phao pĕ, kơi, ñu lŏk pĕ kiăng đuaĭ. Đih pô, kiăng đuaĭ. Pơ ñu dŏ Yuan đih, hrăp. Leh, ta hơdip hrăp Yuan. Yua ta hơdip, pă. Pơ đa anai kơ ƀuh plei pla anai. Anai lĕ mơ̆n, kơ pah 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 anai. Đa kơ ƀuh plei pla đa dih lĕ anai, đa lĕ kiăng dŏ Yuan, Yuan lui ñu dŏ črê đa dŏng ñu ñŭm anŭn. Đa ƀă dua čô ană, klâo čô ană, anŭn ană črê đa dŏng wê, wê ană Yuan anŭn. Kĕt kĕt lĕ kơ lĕ tuh anai črê kuih tŭ, meh tŭ. Lŏk biă. Tuh anai kơ lŭk črê kuih tŭ kơ jai ƀing. Kĕt tŭ. Hmâo mơ̆n, hmâo mơ̆n, hmâo mơ̆n djăp čar tui ană Jrai mơ̆ng tơña ta ngă hlŭn arăng kĕ. Ăt tiap djăp čar. Hmâo mơ̆n ta. Čar ƀing jŭ ƀĕ, ăt hơdip grep ta. Đưm dih anŭn yua Thái, đưm dih. Yua Thái, hlâo dih hmâo tơ anŭn, đuaĭ hĭ djăp čar. Tơjuă lĕ đaŏ anŭn. Anai yơh. Prŏng anai tơ hmâo lŏn čar, ƀu yơh. Yua Thái, đưm hơget tơjuă. Ñu pơdjai anai Yêsu, yua Thái ƀu pơdjai hơget tơ. Čô tơ pơdjai yua Thái. Anai pơ̆ng anai Yêsu, ñu pơ̆ng pơdjai tơ, ñu lĕ, anai čô kơ ñu lŭn biă. Ôkê, mơ̆n bơni ih lu hă, anai, kơ či tơbiă anai pơrơñao anai kă wifi sang gŏp ta dơ̆ng. Thái biă anai kă anai, mơ̆ng ta ruai dơ̆ng mơ̆n, mơ̆n ta hă. Ôkê, bơni lu bye.